televiziyo Burundi bwiza cyangwa kuba ikaze mu biganiro bica ku mbonesha kure yanyu Burundi bwiza nkuko mubibona rero turi ahantu hari inyanja z'amafi aho bariko bararoba umwimbu usa n'uboneka ko utari muke ariko turi kumwe na nyene zino nyanja ni mu ntara ya Bujumbura komine ni Mutimbuzi zone ni Rukaramu neza ku mutumba wa Kigwati ya kabiri turi kumwe rero na nyene zino nyanja abavuze gukuramo uno mwimbu w'amafi kumbure hinge atubwire mbega nini kazi murakoze cyane naganshimire televiziyo Burundi bwiza ko mudasiga n'amakuru yego jewe nitwa Mboneko Sauda nkaba ndi umushingamateka atowe mu ntara ya Bujumbura nkaba mvuka muri komine ya Mutimbuzi umutumba wa Rubirizi yego cyane ego murumva ko ari umushingamateka yatowe muri no ntara nyene ya Bujumbura yagize uno mugambi kumbure wo korora amafi mbega mukobaha umugambi mwawuzi gute watanguye cyane murakoze cyane jewe nako ndagendagenda mu komine na mu zone ya Rukaramu sangaho boroye amafi umanutse hepfo sanga ahandi hakiri ikibanza ashobora kuba umuntu ashobora kubandanya yororeramo ndavugana n'abatwara izone ndavuga n'abatwara komine banyemera ko icyo kibanza kigaragara mu gishobora gukoreramo niho rero naca ngira ubuvyiyumviro nibaza ni mbere yo kubigana nibaza ni mbere ashaje n'ikinorangura kugira ngo naje nterere mu iterambere nterere mu byo kubiza umwimbu cyane cyane mu byo gufungura aho hari mu kwezi kw'icumi hama maze kubona ko ikibanza ndashikije cyo cyakunda gitegura neza urufi imbuto turazironka cyane twituriye ikigo kijejwe ivy'amafi mu Burundi nabona umugambi wacu barawakiriye baradushigikira baraza baraba ikibanza hama baratwemerera yuko bazodushigikira hama imbuto nyinshi baradufasha turashobora kuzironka izindi twazirondeye ku rundi ruhande muri make izifi twatanga kuzitera mu kwezi kw'icumi na kabiri umwaka w'ibihumbi bibiri mumaze gusarura oya iri ni irya mbere twaritonze kuko twe twagombye ko dusarura ibintu biboneka tutibuziye kugira turaba akantu kuba kariyo ariko twagombye ko dusarura irya mbere tubona ko dushobora gusarura ibintu biboneka nabo muravye nk'ifi imwe iyo twashoboye kubona ngaha ntonya mu byo twabonye twanasibye amazi iragenda n'ikiro muri ubwo kubona mfise hama iyo twashoboye kuroba nini irarenza ibiro 4 irashika ibiro 4 biboneka yuko ifashe neza ego sagasisishwa rumuri urabibona abakunzi ba radio televiziyo Burundi bwiza ko mwimbu ari mwiza cyane mbega nyakuba mugerageje kuraba no mwimbu n'akandi kamaro ubona bishobora gufasha abarundi muri rusange ndetse cyane banorene gihugu baherereye murakoze jewe maze kwiyumvira no mugambi nabaye ntashobora gukora jenyine kuko ndi hagati mu bene igihugu bantuye gace negeranye rwaruka benshi bari muri aba mubona ngaha ndababwira nti je sishobora korora jenyine ni byiza ko dufashanya kugira ngo ngire inyanja namwe mugire iyindi hama ndabashigikira turafashanya barakora ikinyanja ikibenga cyabo hama nanjye ndakora iby'iwanje aha muri radio ni kuva ngaha gushika hariyo kandi umwumbu muri ko murabona harujya bacari ko bararoba kiracari kinogo ca mbere n'icya kabiri baciyemo rimwe bacabandanye bakora ego akarusho ka mbere rero nuko tugwiza umwimbu twaruce dufungura icya kabiri akandi karusho nuko dusumira hafi hama icya gatatu nuko turonka imbuto hafi kuko urabona no musi twakuyemo zikuze mugabo ariho ntonto zice zisubira kandi mu kibenga ni kuvuga tukabandanya dukora umugambi hama n'ituri ico dukora tuba turi ku kivi ego tuko turaraba turabona ko byukuri harimo ubwoko twovuga nka bubiri bw'ifi mbega hari umugambi mufise wo kwagura uno mugambi hari ivyiyumviro mufise byo kubandanya mukomeza canke mwongereza umwimbo wa zino mfungurwa
murakoze jewe maze kuba muri ubworozi bw'ifi na kintu ndabukunze cyane na cyane cyane ko tuba aho ifi bazifungura hose naciye numva nishimye nshashaka mbere kwagura cyane icyumviro n'umugambi kugira ngo ikintu cyitwa urufi cyangwa umuntu yashatse korora ntazagire ibibazo cyane aronke hafi ashobora kuronka muri make muri uyu mugambi ndifuza kuba umugwizambuto w'amafi mfashanyije rero n'ikigo dapa kandi n'uno munsi twaje kwimbura abakozi b'ikigo dapa bari hano badufashije mu musenga badufashije no mu buhinga turizeye yuko uwo mugambi wacu kuba abagwizambuto b'ifi no kugwiza ifi zo gufungura tuzowushika. Ego nyakubahwa umushinga bateka Sauda Mbone akajambo ka nyuma impanuro ico muhamagarira abandi yisunze no mugambi wacu tubona ko umwimbo ari mwiza cyane. Ego nago mashimira dutevye Burundi kuba mwaje kudushigikira nongera ntera kamo abantu bava dufite icyo bakora ibyo dukora ni byinshi kandi biri hafi yacu no hamagarira bagenzanje abo bishobokeye bafise uburyo kurondera umugambi kana kabashaka gukora uko nk'ubu jewe ndavye uno musi sinza gusuma ifi kandi neje sinzozisuma naho igihe je sinzozisuma ndetse n'ivyo ndaza kwikinura ndo nk'amafaranga uno munsi nimba naye kuja kurondera aho nashize akanoti n'umunsi ntako nja gukurayo ariko uno munsi nza gukoresha akanoti nkuye muri umugambi wanje hama kandi nihweje ndabona ko uyu mugambi wunguka kuko ubu ndabona ifi nini zavuyemo ni zimwe nateye buto buto burimo n'ubwavutse iziri moyenne niziriko nazo nyene nizavutse bibona ko no munsi nza gukoresha wa mutahe wanje nashiramwo wa mbere mugabo ndafise izindi zisigaye mungira nawe urazibona ngaha yaba urabona ko zito ziriko ziroga ruva zisubirayo kandi uvuga nzoguma ndiko ndaroba ndahamagarira abantu rero gukora ibiharira amaboko tugorobeze mu gitondo ku mugoroba turonke ibyo dukora murakoze. Ego murakoze cyane nyakubahwa umushinga mateka Sauda Mbone ndashimira cyane kubw'uno mugambi ndetse no kubw'uno mwanya muduhaye radio televiziyo Burundi. Ego bandanye gukurikirana ibiganiro bica kumbonesha kure yanyu Burundi bwiza murabona ko tudahengeshanya kubereka ibikorwa by'abarundi n'abarundikazi ibikorwa biteza imbere igihugu cacu turabakunda cyane Nadine Nahazwe kuri micro kuri kamera ni Nathan Muhezagiro.